Ai tunggu tanya yo denyo pade ade kami yo akan unggalu. Ini ya kenal di jawab ibu kone sidang yo nabasamu. Kok dikali mabin dego makuru yo kadio ditarimu. Memang ado yo tali wapin dego odi dan tuayo gitu naiko jadi tu tali yo de mudani iyo namuno baratamu kaduo tali yo de kurasani akan ni oe namuno tatigo yo dale tali alif iyo e sama tomato.
tiada kamu selalu bagi kata uluri jobung banyak perantanya undang-undang aku hanya jawatan juga jawatu itu taruhnya di dalam kosan lu ala batu ibadah bujani muhsi amala batima buah sembilan tidak baik ada ulalaga dengan baik sampai begini kepada si busuk jangan berurang memani kabar baru datang juga menyuruh baik tu bagai dua indu awai jangan taruh
Mama
pagi minta katakan dekasih nade barapi otak tua gak patah itu nama jawabannya iyo supaya ada nadali nanani sila katu tapi bulan lajoma awa iyo kapado itu dari sinar de barapi mukuan ni labasamo Allahumma yo kanama anta senyai kami yo ibue yo bulan ni la de no bana pado esa akini nango di mana hai wai punita yo sana enyo kito iyo ini kata yo de yo jantu itu nama Rasulullah nama tetapi dengan insya Allah hari kami nanti jawabnya manuingan wahai pengajian onan kami dekarimu memang dari guru iyo akan de magato memang yo lagi dalam jantung aduh iyo batal lagu yaitu lagu hayat iyo akan mutal lagu yo itu lagu hayat niyo saudara siapa yo nambarul mandi iyo akan yo dekasano yaitu dari yo de Muhammad nambarul mandi dekasano iyo bagitulah penjawaban dari yo kami nanti baru tetapi ada tuh wajah sama ini rekan kita tentang talibah pilihku tanah liya banyak malang ayo tayo dari tola lagi yo sabana kapahayo tapi nanti tak doa apa tidak menjadi doa apa ay sungguh tanya yo denyo pade kami yo akan urunggalu ini akan lebih jawab ibu kone sidang yo napasamu kok dikali-kali pilihku makmur yo kati yo ditarimu memang aduh yo tali pilihku odi jantung yo gitu naiko jadi tu tali yo demudani iyo namuno baratamu tadu tali yo de kurasani akan ni yo ede namuno tati koyo nale tali alif iyo ede sama tomato ide nane ko jane alanan ni yo nalago nyato surah depa pakan timungko iyo ede basamu tamano bulu dan jomuaro onde yo tali nama pilihnya tigo alamat iyo ede ini akan noramu ababayo ede kiro bagi tu penjawaban niyo de nyotano kona itu apa dekalabana tantu magiceyo ampe mato tantunan niyo lade nyotito langsung niyo labaru iyo lantukuyo kasane ne kami magi apa yang sayo jawab ni tanunan masih rekan kita jadi tuai pada ila turnado ini bahan ayo nagaran jadi manoyo baku nagasero katahi berdosa di pagi yo hari nangko di hari Namo
tamam baridu desinar barapi buyaoi imungko basamu dilai janji dibuat ajak bapak ni yang marangui de adola la biaba punyo mangko pa erte oi adia suwe de adola la biaba punyo mangko no puya de oi adia tigaga omano sagalo ni ala jama ala dojo mudo adia jogaga Pausan ada polisi Sakit hari masa kaki ada ular itu nih Allah apapun
manila di dua jangan Kota sopai lambe diludakan lamau tapi kialai sana dalam dalam tadi lagi ke orang yang lagi siko di pasti aja mbak oparlah umumnya lepaskan kami kalau lepaskannya nyampang papan balik isu ayo nanto doa di segi basilawan pak yo kandoriko lewat udara basah kayu oh indah sampai di udara dia sonyo kirimkan sore lengkala sopir oto Onindano sampai de otora sono Lamono lambe kuri ikan rumah tanggung Bolehnya itu nambah kamu supaya jane supaya dengannya tuh Mane menuri sana onde raja suraro lewat udaro telepon kita batu telepon kan kami tulah denamonyo lewatnya HP kalau dan hidup kalau nomor telepon akan dilapan atau ambil pena tu karate tetap sugiro nomornya kami aduh denyodo kartu simpati banar kaduonyo nomor nana pertama dah ayo de kampulo ketu agadang kasabatua itu onna yo adi amo le kosong delapan le dua kali anak satu tiga satu delapan sampai itu nana nomor mulo la para kamu nomor kedua itulah nomor amo iyo jom cakra bagala maling permako itu nyobana iyo lah kata ambo itulah nomor onde telepon ambo asarato nomor WhatsAppnya ne ala ko jale ala de ko nyato dengan insya Allah kami lamanaimu mereka no kami langsung nagainyo supaya najale supaya denak nyato ya itu rekan kami pada itu renato di nomornya ada saraju yo de baik Miko kalau disapui nak jadi yang kurang-kurangnya kurang nyobana iyo lah de nomornya kalau nomornya langsung tanya yo de karinya di nomornya atok batu kau saja dulu yo begitu nyobana badai tornado asolatanyo kasih larikan gitu masyarakat lagi di sekolah lagi doa ada kampung lagi doa dekat mana dekat Allah yo dengan kaya nama umum ada panjang rasa kina muradu ibadat lah dekat Tuhan betapa tambah yo dengan kaya Leka bali dina murah lagi maha kaduanya Aku nama karana laka pambiya yo tanahnya Aku karana kambiyo kiyo karana laka pamimo Aku nampak ladang pagi hasilnya ni pebagando Aku nampak lapar komat lada hasilnya bakuso-kuso Aku bakar api kuno buana muasa gadang pao Aku bala dalam ibu waran cabana yo de hasilnya Emano na gae babalia modo la de andaya Modo kalau mati manciro, pui masuk sarung.
Long